Bienvenue, abonnez-vous et partagez aussi. Voilà la famille, haray toujours hannde kadi hiɗo wondi e Actubuzz 224. Bala haray juste o yi'i e mariage Billo Lasko on feƴƴi e hoore jam moƴƴere, en fof e yi'i vidéo ji ɗin e live ji ɗin. Franchement kadi e ndaari vidéo kadi ko explique ɗon ko honno yiidiri e Fatou e ko honno ɓe wondiri ton, ɓe wallitiri mo fii mariage makko on. Franchement, c'est chaud. Ɗum ɗo no holli neɗɗo kala ko yahi ya eto heɓa yimɓe. Sa heɓi yimɓe haray a perdaali piiji ɗin fow. Voilà, haray toujours mi inna mo ɗon heureuse ménage, haray yo Allah feppindin mo e Fatou, arkisa ɓe ko wuuri waɗa barki. Ya haray toujours kadi ɓe jombaali ɓen kadi Allah newna ɓe no ɓe jombira hoore jam moƴƴere. Franchement, e sa ndaari vidéo ji ɗin a weltoto moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa quoi. Haray toujours kadi e weltanike kadi wallitiiɓe mo ɓen fof, woni goreeɓe makko ɓen, woni kala dal wallitiiɗo mo fii mariage on. Franchement, haray weltanike fof quoi. Haray toujours e ɗen inna ɗon kadi kamɓe kadi faalaaɓe jombude ɓe ronki feere no jombira, yo Allah newna ɓe no ɓe jombira, jombu ɓen kadi Allah newnana ɓe no ɓe wondira e mum. Haray Actubuzz 224 no weltani fof. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko seeɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a konta kay.